CPM INPT tei alada party khai tangmaro borok asuk din ni sime CPM INPT khayei khatam khajaglia tak IPF tini logi khayei Tiparland ni chabawo tei chini hada phano mathangnani o samungo borok khabai khukba agogi phaiga abon bagi borok na chung khabai khukbai lamsago chini party IPF ti central committee nungoi tei division committee nungoi chung borok na belai ke hamjakmung kha gaham yaparo ebong khana haino haitini joining program tango dongdari hatiwo ajaga gobang ko khlaya koi kobuni party no yakare IPF ti party o join khine ni bagai chino sajak obono karibo sonibo joining program nai tai koyekta joining program nai bagai chini thani khobor sakpaika chung o joining program tabuk salbrum brum no khlainai ebong kobuni party yakare IPF to burung burung khlaya koi joto borok hebainai ebong buskangni 2020 ni ADC election o election chini hani bagai dafani bagai belai important aboni bagai na tabuk jot takte bohchong IPF tini banao phaya koi ha mothangnani dafa mothangnani samungo bebak khabai khbai agok laijak।